Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ngami ndziani sha ndjakandza mfanye darasa leo ka ngami ndziani pvanu. Tsilemewa sha holiho ndeze panique neze habari tsingo hambwa ka fundi ambese harengwa, ambese hafungwa, ngupviro mahakama, ba hakandza asaidie wandru. Itsongeza nirongowe besho 3 minutes basi nimlauliyeni. Pvinu ka ngami mnono, sha ngaridjo fanya darasa maudu, ngami mnono, sha ngami ndziani eshele. Ezo ntswandza nirenge wakati mwindji, ngaridjo do hadisi maudu, ngami ndziani pvanu, ngodjuo msafara, ngami ndziani, ka mndru apvasha mbeza shombo, rezetre, hauze metro, weheni shombo, mndru apvasha mndru tso balamba mkoba. Haizo, ndjakandza nifanye darasa watukufu. Hauka tsiroha ridje risaidie, rifanye ndjema, ngapvo ezo rabuliwa rafanya, rasaidia, ngapvo ezo razilwa, ritsodjo djuwa rafanya. Apvo yo tsi ndrongo mndru adjo djarengwa afungwe, atabishiwe, ka mndru akandza asaidie. Ba mtso sha polémique zindji, haizo mdjo nisamihi, ntsina ka urongowa indji. Hauka ngami ndziani, tsilemewa, ngami ndziani, pvanu ngodjo mna mkoba tsoyi pvanu, alhamdulillah, mna maleti tsoyi nge pvanu, kapvatsi mushkila, kapvatsi mushkila hata. Sha madama ngasi ndziani. Ika ubidi nitso mrongozani, surtout ndo ndo eri darasa, watsudjo fikiri uka fundi nge harimwa problème, au fundi nge mwade, au fundi harengwa. Ba tsi wono harimwa ze Facebook, mtso angalia ze habari zenda Facebook, kari fundi harengwa, afungwa, tsidje, ngupvitswa mahakama, yadjo pvitswa mahakama za habari. Fundi kadja uwa mndru, kadja renda ndrongo, hadja saidie. Fundi haka udja rende ndjema, yasaidie mdzadze, ulo harimwa tabu. Yapvo ngudjo fanya izo yakusudiwa, izo ridjo ubuliwa ngaridjo ufanya, izo ritsodjo ubuliwa karina ufanya. Haizo bo watukufu mtsidjo kana harara. Contraire ibidi mdjibi wandru eri darasa. Ndanyi mwatsongeza na kaurongowa pva, hami ndjakandza nirongowe, sha mtsongeza ngamrongowa. Haukana, eri darasa ibidi mdjibi, wa uka fundi wanyu, kadjenda yauwe mndru, kadjakenda viole, kadjakenda yafanye ndrongo mbi, kadjakenda yahibe, sha haka hudja yasaidie. Ya mimi tsidjo ka prêt katsi tabia sababu nde dini ukanistabihe, tsidjo ka prêt. Besho atsi hundra na mushkila, tsidjo ka prêt ni hundra na problème. Besho atsi ulwa, tsidjo ka prêt ni ulwa ya uka tsiroha ndrongo ndjema, ridje risaidie. Haizo kapvatsi itabu, izo ndrabo. Ukana hari tsirengwa, ori tsifungwa, ri tsidjidje mahakama, izo ndrabo, ndrongo djizo. Mara mnikanize habari maudu, sha pvanu ngami ndziani. Sha ika obligatoire, madama ngami ndziani, ika obligatoire nimlauliyeni dakika mbili ndraru, uka mtsikane harara, mtsikane fidjo, wandru eri darasa. Aro hadisi maudu ngami mnono, kapvatsi mushkila, ngami ndziani pvanu. Sha tsilemewa ngami ndziani, yapvo ngowono, tsibalamba maleti tsainu pvanu. Ngaridjo do hadisi maudu, inshallah taala, mtsikane harara hata. Maudu ngaridjo amba zindji, ngaridjo towa darasa, ngaridjo amba zindji, zindji, zindji. Je vous aime grâce à Allah. Je vous aime grâce à Allah. Ngodjuo toujours, narido djibiwa rifurahi, inshallah. Woyi fundi wanyu, président eri darasa, kapvatsi hata mushkila, ngasi wanono. Ramba ridjo rifanya ndjema, ngapvo izo ridjo ufanya rabuliwa, ngapvo izo raharaziziwa utsodjo fanya. Ridja rimwelezeni uka, inu rikubaliwa, inu riharaziziwa. Ridja ha ndrongo ndjema, mtsikane harara, mtsikane hamu, mtsikane susi. Ika mwana ndrongo apublié, wari fundi tsidji hafungwa, harengwa, bese uwo mndru adje sha tsi ndami. Ika ngapvo yafungwa, yarengwa, upvitswa mahakama, tsidji ulo na msuhudi, aza himi tsi msuhudi, ya mimi Mkomori. Amdjo risamihi, sha. Amdjo risamihi, pvangu djweze habari, za yemla mkoba tsoyi pvanu ngami ndziani pvanu eshele. Ngami ndziani pvanu. Assalamu alaikum. Na mtsodo djibiwa kama na fundi Djibril, haina 3 mois, 4 mois, 5 mois, pvotso djuhana panique wana haiba. Yo sa tsizo ya uka haini 3 mois, au 6 mois, pvotso djuhana publicité wana haiba. Apvo mudjibiwa neze polémique, mudjibiwa ngono ibidi nirongowe randzi 20 heures ndjarongowa tsika ukusudi ni, ili pvwake mna suspense, mna haiba, mna haiba, mna haiba. Naronane maudu harimwa darasa, inshallah, ngami ndziani pvanu shele. Mdjo nisamihi ba ngami ndziani sha, wana wena ze publication tsidjo ka kamna usiuha, wandru wa eri darasa kamna usiuha, kamtsi tranquille, ibidi nirongowe mbapvi ili mdjo udjibiwa, mdjo ulala tranquille, na mlale tranquille, inshallah, ridjo onana maudu harimwa darasa, ritowe zindji, ngaridjo amba zindji maudu, inshallah. Assalamu alaikum. Tsiroha ndrongo ndjema, ridje rifanye ndrongo ndjema, kapvatsi tabu ngami radhi. Besho atsi ulo ya tsifu tsidjo ka radhi, au katsidja, nisaidie mndru mdzadze ulo harimwa mswiba, mtsikane harara. Na mdjifahari nyi wandru eri darasa uka fundi wanyu, président eri darasa, haroha sibabu ndrongo ndjema. Haroha hadja saidie wandru watabihao, wandru wafiwa, ho Tangani. Apvo mtsikane harara, besho atsiremwa bwe ndjadjo kana harara. Na pvo ndjaremwa pvahindru wala ntsi ndjatabishiwa, wala kapvatsi hata mushkila, mtsikubali, kapvatsi hata mushkila hata. Ngapvo ndrongo rakandza rifanye, rambilwa karina udjuwa rifanye. Karina udjuwa risaidie za maduka izo, ridja ridoleza. Sha ho saidia mna riali basi, ngaridjo risaidie. Sha maduka na izo, rizilo. Haizo mtsikane harara, kapvatsi mushkila. Ngaridjo hadisi maudu, inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.